Kepungkur iraha Jakarta deui. Coba paturai iraha iraha katepang deui. Mangga urang sasarengan majangkeun seni kagungan. Seni Sunda tuturunan Sunda kawacah lopaan. Ilok ojek segini banyaknya. Sebelumnya boleh deh ucapin makhluk, ya kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, buat nyanyi yang di samping, apa kabarnya? Alhamdulillah. Buat keluarga besar Pak Hajat, Haji Naim beserta Ibu, buat dua mempelai, buat rombongan besan, terima kasih banyak masih ada di depan. Kali ini Polindai nyari partner yang rada gantengan dikit. Mau nyari Bang Pepi lagi syuting, Aldi Taher lagi nyanyi, ada biang monyong. Daripada nggak punya temen, iya nggak Nya? Eh tidak. Sampai dalam-dalam. Si Mancung, dandan antena. Ah, tidak ah. Mendingan kok nyanyi kali ya, supaya si monyong keluar. Tapi sayang dari pandangan Pak Haji, Bu Haji diborong. Hey, dia datang menggoda, tapi hanya sebentar. Tapi sayang sayang. Oh. Ini bintang tamu apa tukang kopi sih? Hei, monyong. Sungguh cantik manis, ku tertawa. Rupa Berisik, berisik, bocah lagi tidur. Ini air anget gua siram nih. Lu sebenarnya mau ngapain sih jualan kopi? Ini, itu kuping lu. Ojek, Kuping lu tuh meleleh. Enak aja. Betul betul. Enak apa ntar turun dulu aja. Nggak berasa kemarin gua operasi lu. Tadi barusan enak itu lagu. Lagu gua. Iya. Sungguh monyong ojek, hatiku tertawa. Sambar geledek, Linda. Bu, si monyong kemana? Lu malah ya paling-paling dah. Sungguh cantik manis. Oh. Berhenti, berhenti, berhenti. Nyong nyong lu sini dong. Najis. Kan enak itu. Enak mata lu srek, lu belum cebok apa dah? Anjing bang, abang nanggapnya yang lebar-lebar, ntar sampai sono lu kenyang lu. Ini apa namanya, Po, di sini namanya, Po? Saudara lu nih, Cik. Rumbing. Ini Haji Naim bener-bener hebat. Betul. Besan nyampe, tamu nyampe, berembing nyampe. Ini jangan timbang namanya tamu dan undangan, sampai rembing kondangan. Ini mukanya berkah, Bang. Tuh, ini ngomong-ngomong. Halo. Halo Besti. Apa kabar? Orang sini cantik-cantik. Emang iya. Bang. Caem-caem. Yang jelek gue doang atuh. Ya, elah dah. Iya dong. Lu jangan belagu ngapa dah? Gua kirain tadi nyanyi hilang tak berkesan, suaranya mirip dengan Ayu Ting Ting. Lah, gue Lesti Kejora. Najis. Kok najis sih? Suara lu mirip. Ya, elah dah. Gua udah tahu suara lu. Mirip siapa? Lu mah suara lu enakan gua dengerin kentut bandot. Lu kalau ngomong belagu sok ganteng lu. Cit, cit. 15.000. Gua pakai ini aja dah. Apa, Mak? Mau tak? Mau pakai ocit apa lindai? Ocit. Oh, bibir lu mau dipotong. Bibir lu, bibir. Enggak, bukan masalah bibir mau dipoto. Apa? Ngomong-ngomong kok nafsu amat sama daku. Enggak ngapa-ngapa. Lah, itu penggemar kita loh, Itu Bang. bener-bener. Mpok, ngomong-ngomong Raffi Ahmad nggak datang, Pok. Oh, itu bininya. Itu bininya Nagita Selapanan. Aduh. Udah gembira banget nih, Bang. Ini Pok, Nyanyi mudah-mudahan aku. mudah-mudahan Haji Naim. Tadi yang tadi nyawer ya. Iya tadi. Kita doain hajatnya ini malam berkah ya. Amin. Saya doain Haji Naim mudah-mudahan begitu ngitung-ngitung amplop dapat duit 1 miliar. Amin ya Allah. Kalau gitu bayar kita masalah berapa, Cit? Nah, Setengah M. kita doain buat Maja mudah-mudahan buat Maja husnul khotimah. Eh, eh, eh. Lu ngomong sembarangan aja. Apa? Orang masih doyan makan loh. Kita doa. Cit. Cit, Cit. Dulu, dulu, dulu. Husnul khotimah. Cit, Cit. Ini Maja apa setan? Tadi perempuan, sekarang jadi apa sih? Kuntilanak. Ini Linda, makanya ini sinetron kemarin kagak jadi, ini kayak sinetron dia kemarin. Setannya dia. Nah, itu yang di Indosiar mah apaan kemarin dah? Apaan dong? Judulnya Apa? Ajab. Itu. Lah, itu dia aja apalagi rengat begitu. Nonton gua kagak ketemu, emang jadi mayat geseng. Ini kita doa. Dia mah nih biar gini-gini, Bang, nih, biar gini-gini nih. Ya. Ya. Apa tuh itu? Lu ya tibang begini-begini nyemeknya kemana kek? Itu apa sih? Bek, bek. Roy Roy motor bengkak. Itu mau gua tahu si Bledun. Dia begitu-gitu orang tua kita, Bang. Kita doain Bang Maja Biar dia mudah-mudahan panjang umur. biar panjang umur, banyak rezeki, biar Amin. umurnya 1000 tahun. Hah? Orang-orang depan mati lagi manja, aja acak kucul, acak kucul. Lah, jangan kesian. Apa sih, Ja? Dia nongol lagi tuh setannya tuh. Doain lah kepanjangan. Kalau orang didoain itu didoain itu amin, Mbak, amin. Lah, kalau lu timbang gua doang dewek kan ujungnya gua mati sendiri. Temennya udah pulang ayah mati. Ya, kita doain dah besok mudah-mudahan Maja, pergi haji. Amin. Pergi haji itu mah jangan didoain bener ah, jangan ah. Iya. Lagi kemarin begitu doa-doa bener bener mati pisan, jangan ngapa. Gua mau umroh. Alhamdulillah. Gua mau umroh, Cit. Ya, kalau setiap Abang Osman kan dapat giliran. Betul. Abang Ocit udah nyaba. Iya. Mpok Linda udah nyaba. Ke Mekah. Iya. Semuanya kan dapat giliran. Betul. Alhamdulillah saya tanggal 25 Desember mau berangkat. Alhamdulillah, kita doain Bang Maja. Makasih, kobul, kobul. Mau bakat umroh kan? Ah, jablay. Orang gila. Lah, berangkat jablay kita aminin. Pakai dua. Lu mau jangan pakai jadi jablay. Mending jadi dongdot angguran lu sama kayak si Linda. Enak aja sembarangan. Lah, gua sama dengan Maja. Emang apa? Lu lihat masa Allah tampangnya, sini sini sini. Masa Allah? Lu mah bukan dongdot kan? Apa? Sekdot. Sama itu. Ngomong apa? Apa? Sekdot. Bukannya sekdo. Sekdot, sekretaris dongdot. Sekda, sekda. Heh, heh. Lu kalau bukan pimpinan gue matiin lu. Kalau ngomong sembarangan aja. Eh, ini ngomong-ngomong. Eh, kalau dari deket gue lihat Maja bener-bener parah ya. Ya. Lihat apa, Bang? Masa Allah. Ngomong-ngomong pala lu dikupas apa di apa sih ya? Buset, pala dikupas begitu, najis gue mah. Mbak, Dinda mau nanya, Mbak. Maaf banget. Ini kalau kutu lewat mana sih? Nih, Kadang-kadang dari sini kemarin naik online nih. Oh, naik online. naik online dari Wah, sini. Kutu hebat ya naik online. Naik online dari sini, naik Gojek nih. Dari depan naik Gojek. Gojek. Dari samping. Naik apa? Cengar cengir. Gua ini gara-gara cucu gua nyabutin uban. Iya, dicabutin yang putih dicabut, yang hitam dicabut. Udah kayak Itu mah bukan nyabut uban, mampal aja grepes, malu-maluin aja lu. Habis main sama lu kan di sana Tangerang main lenong. Gua ngantuk banget, gua tidur depan pintu. Bisa kata gua lu cucu gua bawa pisau tajam banget. Gua kirain mau ngapain, mau belah semangka. Lah, apa bersinar begitu? Dah, gue mau nanya aja, bapak kamu dulunya tukang tahu bulat ya? Kan tahu. Ini tahunya. Aku mau nanya dong. Siapa boleh? Aku mau nanya padamu. Boleh. Bang, Bang. Ya, Bapak kamu tukang tahu ya? Kok tahu? Lah, ini tahunya. Wah! Wah! Hei, hei, situ saudara. Sau busuk. Najis gua. Eh, ini saudara lo. Padahal, waduh, bagus. Ocit, masa lo sama-sama. Oh, ganti. Wah! Bang, Bang. Laja, dulu, dulu. Eh, lu itu kok sama? Cit, cit. Kalau dia nggak begitu gelap ya, gua penyinar amat ya. Terang amat tempat rumah. Coba, coba. Gua pengen tahu dua-duanya kemarin. Ini orang Kobak sini gak, kampung apa namanya? Kobak Kobak Rengas. Rengas. Kalau lah nggak ada baterai, kita banyak sewaan nih. Sewaan apa? Lah, ini nggak pakai baterai terang banget. Kalau di rumah kayak gua mah kalau mati lampu anak gua masang lilin nggak usah. Emang? Dia mau nyari baju, jangan masang lilin. Masang apa? Nunggu aja asal gua nongkrong kelihatan dulu. Mau palu senter. Paling baling lu ya. Ya, Udah kembar pala sama, jelek sama. Ya, dah, bukan ngomongin sombong, kalau nama gua mau sih udah tahu dah. Siapa nama lu? Jalan-jalan ke warung buncit, Cakep. Belinya beli semangka. Kalau mau kenal sama Bang Ocit, ini kembarannya Arya Saloka. Yang Bang Arya Ikatan Cinta. Arya, Iya, Arya Ikatan Cinta. Tukang tahu. Apa gua Andin? Lu bukan Andin. Siapa? Gua tahu dia bukan Andin. Siapa dong? Godin. Najis banget lu. Masa Andin kayak gitu sih? Yang sinetron Ikatan Tali Kangkung. Bego! Eh, daripada ikatan tali kangkung, kangkung mau begitu gede ikatannya. Ah. Ikatan tali genjer. Sambil geledek dasar. Kalau lu jadi Amanda Manopo, apanya yang pantasnya? Coba seandainya dia jadi Amanda Manopo, gue jadi Arya Saloka. Ah, sama-sama Setuju. gila, sama-sama gila nih. Ini dalam satu cerita, Oh gitu. memang itu satu perpaduan antara gelas dan tatakan dah, antara piring dan gelas. Itu seirama. Oh gitu. Lah iya, Tapi gua mah belum pernah nonton TV, TV gua renyek. Nah, dia belum beli aku bilang sama sih dia orang masih susah amat ke TV pakai renyek. Dia Kapan belum beli itu, Bang. sekarang mah kan udah zamannya set top bro. Bukan, bukan. Pakai stotobo. Ya, lebih bego lagi. Nih, Maja yang tahu. Coba, coba. Tembok. Buat tembok. Lu mau adu? Asal gua setel semut pada tawuran, Cik. Itu di TV. Di rumah lu. Lah, rame itu, rame. Orang Ini antennya. Gua menonton bola, bini gua suruh naik ke wuwungan. Mau benahin itu, wah, dandanin anten. Terus? Sampai pagi bini gua di wuwungan. Emang apa? Muter-muter anten. Orang gila tuh bini. Aduh. Tinda. Iya, Bang. Ya. Buang. Neng. Kampret. Ya lu orang begitu dipanggil Neng. Najis buat si Maja. Au, masih. Ini kira-kira nih orang sini. Jam 3 sanggup kita nyampe di sini nih, Bang Ojek ngibur nih. Sanggup gak nih? Mau gak nih? Pokoknya di sini untuk empok-empoknya di sini Bang Oci doain doa yang bagus-bagus saja walaupun dari seniman. Saya doain empok di sini nih berangkat haji. Amin. Berangkat haji. Amin. Ngomong-ngomong ada duitnya nggak? Itu pertanyaannya. Kirain mau dibayarin, Bang.